mata di sibak kaca, sibak mata, kéngkén maksudné to? Kéngkén benehang ragané makacamata, kéngkén benehang toané? Tawang Rai. Kéngkén? Tumbén cang aturan ayah mai, tawang ya. Oh. Di Banjar-Anyar. Oh. Gumi ya peteng asibak. Eh, gumi peteng sibak. Cai kacamata sing bisa. Mi, Betara Agung dong suba, mi. Aduh, Betara. No, no, Déwa Ratu. Kéngkén? Tuh, kesiab yang Déwa Ratu, nén-nén nak dija, sampun bedak dijani ya. Besut nyai wawancara, besut nyai wawancara. Tuh, Déwa Ratu, tuh kacamata tuh. Tuh, Déwa Ratu. Nah, rani kacamata bolong. Sing bolong ada anak-anak. Tepuk nyi. Nyén? Oh, bapak ané baju selem tuh tepuk nyi. Céné bapak baju seram itu. Tuh, tuh, tuh ané nyangklak di bucu tuh. Hijau. Tuh ané nyangklak di bucu tuh, tawang nyi. Oké, ngén tuh. Tuh yang bapak tuh tawang nyi apa? Ngén? Tuh bapak tuh kaca-kaca adané. Adi tuh. Papat ragané makaca. Mi yan nyi. Yén cang. Ngén? Kacamata. Adi kéto? Tawang nyi apa? Ngén? Né kaca, né mata, lengah. Siap, ya siap, nah, yang ngalah jantungan, jero mangku. Nggih, jero mangku, nggih. Jero mangku, niki jero mangku niki papat makaca-kaca niki, nggih. Jero mangku. Yes. Rai. Mara galangan gumi, Not. Wih, Déwa Ratu. Mara tepuk cang ramé penonton. Mara tepuk ramé. Moné liuné 100 mbuh jenenge penontoné. Apané 100 mbuh? Penontoné. Penonton 100 mbuh. Nah. Cang busan tenga tepuk cang tawang nyi. Adi kéto? Ané dini kan misi penonton ditu sing. Oh, mara buka cang kacamata cang. Oh. Mara raméan. Oh, kéto. Berarti kacamata ngranang adi kéto. Oh. Yén ida nyi ngerahang gelas andé dini. Hah? Oh, ring Banjar-Anyar taler nyén gelar ai. Cekek, cekek, cekek. Tukang ugal tuh aé ngéngal aja bibéné jelék norang. Tuh, yan ké dini rerahan ida di Banjar-Anyar sesek gorék sing ditapéna kedok sing gorék tiga sing ada nyamang pada. Oh, sing ada. Sing ada. Seken. Seken. Ah, yén cara di Banjar-Anyar sing ada. Sing ada. Yén cara artis Bollywood deh. Oh, yén cara artis Bollywood ada kan film Mahabharata tuh. Ah, yén cara ring artis Mahabharata, Rai. Yang itu kan ada Dewi Kunti. Ah, Dewi Kunti. Oh, ya, ada kuntilanak deh, ada. Bes perawatan, Nyai, masa kéné jegég gelah rani kuntilanak. Ini Déwa Ratu dong sebutnya apa nggak cuma ibu pedidia. Bener. Bener. Tak kandang ini gending. Ayo, lanjut. Alang sing lanyang. Nah, apa mulané anyanda tegadé. Iya, digoyang, Mas. Jero mangku, jero mangku, sing dadi kéto, sini. Rai. Engkén. Engkén. Lempuyangan cang tuh. Lempuyangan kéngkén? Oh, uyang-uyang sirah, uyang-uyang. Sing. Kéngkén. Oh, kéngkén apa kirang? Tapi kirang. Kéngkén nyonyo keles. Aing bemenek nyonyon cang, Rai. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Rai. Oh. Sing ada nasi kotak. Oh. Itu jeno basang layak kan, Bu. Udah nasi bungkus suba maan gitu, Déwa Ratu dong suba ya gitu. Nagih nasi kotak, di bubang nasi bungkus. Dagang ngaturang ayah sing dadi, kita memita-mita, mengkerep tedagihan kita ngaturang ayah. Oh, sing dadi yai memeta-meta. Benar. Tawangi. Engen. Cara busan. Oh. Cara telepon, not. Nyen. Jak panitia. Oh. Tawanginya nelpon. Oke, berarti nyen, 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 nelpon, nyen, nelpon, nyen, nelpon. I Dolir. Oh, Dolir. Oh, engken bete. Kek tiang, Cang. Engken. Gek Lala, Gek Lala. Ini Gek Lala tuh jijik kayaknya loh. Oh, jijik. Oh, Gek Lala. Iya, nyai sing nawang. Engken. Ah, dua, Cang Ladan, dua, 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 dua. Ngaran makesiab jero mangku dadon. Dua bajing lah. Ye, dua Cang Ladan. Oh, apa sih? Ah, adan lemah len, adan peteng len. Oh, ayo adan, anu, peteng sih dong. Ya, adan peteng cang. Oh. Nyora bencong, nyora bencong. Eh, dasar kamu ya. Eh, dia. Wéh, wéh. Wéh, nyai suba gedé, gedé ditu lagi ulah. Dah ulah anak lagi. Tuh tawangi. Nyén. I penyu, busan itu ya penyu. Eh, kita pun nak muani, yan bo dirame juari ya, bani gerak-gerak coba di sepi ya. Eh, jujuk-jujuk gitu sebenarnya. Wah, lu cangkem nang orang bencuang, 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 bencuang. Oh, saya tawang saja, oh. Sing, boya aja bencong, Rai. Sira. Begal. Begal kengken. Tahu nggak apa begal? Kengken. Bencong gagal. Jero mangku, jangan dibuka loh, kelihatan loh blitnya. Itu loh, itu loh jero mangku. Ah. Loh, jero mangku masih doyan nih, mula dibuang, mula. Iya kan pas jero mangkunya di sana, kengken sih nyerai. Duh, dong suba cang kesiab le pepayasan nih. Ae, bungan, don gegirang acara yang ini dinas nih, Déwa Ratu dong suba yang kita ngaturang ayah. Iya, mumpung jani kan aku aman ngaturang ayah, tahu aja mumpung ada don gegirang gratis, ya kan sih nyi. Eh, sepala don bingin, angon sirah nyi, apa ngasuh nyi penek ada di don bingin, eh? Oh, ya don bingin, angon cak kadang cang watangan, tahu nyi. Nyujur sekah cak kadang, eh? Iya, horas nyi langsung. Tuh, langsung cang telepon cak panitia, Rai. Eh, ke betul. Ah, telepon cang. Ah. Om Swastiastu, niki Gek Lala nggih, gitu. Oh, benar. Ah, nggih, titiang ampun Gek Lala, titiang saking Den Kayu sih gitu, cang, Rai. Benar. Ah, Gek Lala, ngidang Gek Lala masolah di Banjaranyar. Benar, Sayuwakti. Ah, jam 7 pang pesu. Oh, jam 7 pang pesu. Ah, ah. Benar. Ah, di suban-subannya boya jam 7, jam pesuang atau angi? Jam kuda. Jam tengah 12. Besaing benyi cara unden-unden. Mara nenek cang masolah, cang masebet, cang masebet, cang masebet, Rai. Sebet kena jono lagi. Ah, aduh, sebet. Cang nenek masolah ini di Banjaranyar. Benar. Ya, cara jumah, cang masolah tuh tawangi apa? Kengken. Ratu Gedé pang-pang rangda mara masolah. Oh, Yani. Oh, masa kene jegeg cang orang rangda? Oh, lala. Oh, lala. Men apa, Man? Yang pragina mula masolah. Oh, yang pragina. Ya. Oh, masolah. Benar, nak alus sadana dotona. Oh, alus. Benar. Oh, ya parkir cang dini tawangi di lapang nih. Tadi di lapang nih malam. Di sekolah ini. Oh, sekolah tuh. Benar. Oh, ada yang lapang bola voli no. Wah, sekolah tuh. Oh, ya parkir cang ditu tuh ani, Rai. Iya. Oh, ya sangro cang jak Pak Pecalong. Eh, Pak Pecalang itu nake. Pak apa? Pak Pecalang. Pak Pecalang. Benar. Tuh, tawangi bajune poleng, kamane poleng, ati kesaputne poleng. Kadang penungun karang tuh. Iya, ya, cara rumah cang Ratu Gedé itu. Ratu Gedé apa? Ratu Gedé. Tuh ya sangro cang tawangi. Langsung cang alih. Celemi ah mati. Kita bebungut nih, rusak kita semua. Duh, mau meta-meta jadinya kita. Mati celemi beli tolong hidup. Duh, nak bola lima nyilat dah. Beli, beli, banyepan ya ben mati mite, mik beli, beli ini di betena bang nah. Ha, jiji. Oh, perajane dong, Cik, kayaknya. Tuh, Rai. Ya langsung cang alih jak Pak Pecalong atau ani? Pak Pecalang. Oh, Pak Pecalang. Tuh, bawa kene bet nih. Oke. Ye, pragina saking Den Kayu, beteka, pragina saking Den Kayu, beteka. Kéto pecalang. Eh, lamis ja pecalang. Oh. Tuanyi. Kéngkén? Ah, cangkem né. Kéngkén? Ngorang cang pregina. Oh, nak bener. Mula yan mula penari basa alusné pregina. Ah, ya penari pregina. Sayuwakti ya rum. Ah, ya cara jumah cang pregina, Tuanyi apa? Kéngkén? Ya cara ketan mau goréng, Rai. Oh, to ja pregina adané to. Jadi banten-banten oyong to. Oh, ya jaja ketan apa goréng to? Ah, jaja begina. Oh, to jaja begina. Ya nyi pregina. Ya, yén iraga ngatur rayah mai apa adané? Siapa bilang Mangdi? Siapa bilang bencong? Oh, sayang, ketemu lagi. Wéwé idola, wéwé sesep. Eh, buang sekali kamu ya, apanya disesep? Pang, pang siap lebih beda kayak wéwé. Eh, gak boleh lo gitu lo. Dia lo setia lo, setiap kita nari dia yang ngamelin kamu itu ya. Aja cangkem gitu, kenapa aja sesep, sesep. Kalau disasi sekali mau ya. Kebo aja ini. Oh, jadi ini Caca dagang bunga. Saya tahu apa mémén meli sok nyi bunga kemitel. Bu, Bu, sampunang semangat saya yan ibu mani ke Pekan Mengwi sing kéto. Né, Bu, dagang bunga kemitel ané pak daun-daun ini selem to, Bu. Né ya, Bu. Eh, jangan nak kamu membuka aib di tempat umum, dasar. Cang sing buka aib, cang promosi, Ibu. Radité niki kan purnama, mriki numbas bunga, Ibu, nggih. Oh. Ah, dasar, Tuanyi. Cang promosi, mangkin purnama. Ah, beli tukang céngcéng, ano? Kéngkén? Kelebusan kan cangkemné ngeruku, Rai. Oh, apa kelebusan apa ngono? Ya sing cangkemné ngono. Ini loh, rokoknya. Tuanyi mara cang pesu ling di kéné, di Ah, ring Puri Agung, ah. Ah, jadi Betara. Jret, ngelemar cang, Rai. Wéh! Ayo buang, né. Duh, nya. Ih, nak muani né, masa keber-keber, masa kéné-kéné, ini kelar. Eh, dasar, ah, jijik gak tahu. Wéh. Masa aja intip-intip kelar ati gitu. Ah, bukan muané cang tolih, Rai. Apa nih? Sing muan cang tolih, ha. Apa? Masa pahanya gék lo dilihat-lihat? Oh. Eh, ya, eh, coba nyi mana? Nyong orang lato-lato. Siapa bilang lato-lato, Rai? Sip. Apanya servis? Oh, tukang kecak kayak Mas servis. Wéh, kadéna sepeda motor, kadéna. Eh, dia kan panas, Rai. Oh, apanya ganti oli, sayang? Oh, udah ganti oli sama siapa? Sama Gék Dora ya? Tadi Gék Dora, dia jangan ganti oli, ih, jijik kayaknya lo. Eh, dasar lelaki klep boy dirimu ya. Wéh, benahan nih, mau petas, tadi ngomong gitu, playboy gitu. Oh, playboy, Rai. Ah. Ayo, tukang tuk, tolong. Tukang tuk, pi benahan, nak kajar. Apa? Kajar. Oh, tuk, gitu. Eh, sing dadi jorok dija raga ngaturan ayah. Aja nénénan sekan tabuh ya. Ya, ba bang hitungan kéto nomor satu. Ayo lagi. Eh, mirip yang sing hitungan kéto sing hidup yo. Oh, sing hidup. Benar. Ah, jani laguan, Rai. Oh, jani magending. Ah, magending, magending Bali, hibur. Magending Bali, Amerika, Indonesia, apa? Lagu Bali. Lagu Bali. Ah. Sané majudul? Nyong orang gula Bali. Kadén ngerujak, Gung. Oh, ya, Bagong. Apa judulnya? Apa judulnya, Gék? Ada bang judul. Ada bang judul. Ah, ada bang judul ya. Ampunan tak dik dik. Ya beli ya. Eh, tanya ditu ngoyong, 10 mata-mata pananaan. Iya kan singkeng kan pada lap, Rai. Dija lap nih. Heeh, ini kan pada lap, sama pada lap. Oh. Bagus pengadeg beli di sisi. Asik. Manis ngaénang tiang frustasi. Itu udah tidak tepuk tangan dan ini sementara dia. Makelo raga matunangan ngudiang mara kena salib di pengkolan. Sakit saja beli, sakit kebawa perasaan. melukat. Eh, Gus, ngujang melukat. Ngujang melukat, jojoh para. Ini ja idihang raga prasida biokonan. Eh, dasar masa gak dibilang buaya? Kamu ya? Wéh, da nak kéto. Gus tuh jangan jujur gitu loh. Oh, masa cang orang buaya, Rai? Oh, jani nyak ya. Né, apa ciri-ciri nak muani munafik busan sing nyak. Sing nyak, coba di tempat, di belakang pasti, Rai. Peres. Tiang né ngigel, nak lén né ngibéngé. Beli tua dadi tukang gamel né. Kambang gelak-gelak di sisi kalangan, anak léné ngasang jani. Sakit, sakit, song caomé, nemen benang né gedénan. Sakit, sakit, song caomé, demen benang né kekehan. Ah, ini masih nyeluk. Tawangi, mara cang magending tawangi. Masak keluar gini, Rai. Tek, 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 tek. Oh. Biar dapat kita kontak. Eh, buang beli. Aduh, beli. Apa ya impian beli bisa ya, beli? Tadi kéné. Nasib beli ya, beli. Sajan. Inilah lelaki, tawangi. Kéngkén. Malu-malu kucing. Oh. Eh, beli, suud tanya tunas ada ke presiden biokan sering jero mangkungé. Ayo, Rai, jani pang maan iraga ngibur, sing kéto. Benar. Tari pergaulan. Tari pergaulan. Pang sareng sami ngaturang ayah, sing kéto. Iya, benar pisan, Rai, ayo. Tari apa, Rai? Joget. Joget sekan tabuh. Udah siap, sayang? Ayo, cus. Tawangi. Pengibingané terakhir. Uling ya lelek, ana jani. Uling malu-malu kucing, Rai. Jani ba kayun kanti. Masa kamencang kebeng terakhir sor-sor ini, sor-sor, sor-sor. Kirain gek bajang siu di keteng. Siu kuda, siu mangatus. Siu mangatus kadénan tawangi. Oh. Bajang. Lelaki. Nak mula kita, lelaki pertama memang seperti dia munafik, setelah itu dia akan mau. Oké tuh, Rai. Oh, apalagi tawang jegég. Rai, mai malu.